Selamat ulang tahun. Nih, mau ya, mau. Sisi, sisi. Sing Ida. Ida. Oh, sing, sing. Ada sing. Keluarga yang romantis. Ya. Ngamen ngomong. Iya. Gen. Nih. Mina lu. Mina lu. Oh, nyasi, nyasi. Mina lu. Mina lu. Ah. Masa kapan? Siapa? Lek saja. Mianya nih, mianya nih. Terciduk, kebus. Oh, kebus. Terciduk bapak lagi. Eh, ada di suami sini. Kan, wah, yo nak lu, eh. Oh, yo, yo. Ini kan ada terang bulan tuh, joning si tengah-tengah, mianya padanya gue jak dorong. Eh, eh, kene tuh, kene bareng-bareng, nah. Eh, eh, kene tuh. Ada tren, tren, tren. Eh, ini kan masih, nih, Yan. Kebus. Ini, Yan, Pak Desi. Ah, gitu, nah. Ada. Tak makan, malu-malu. Iya. Meneh udah, ya. Bang, Kak, Dek. Dana, Bang. Nah, tuh, Bo. Tuh, Bo, jak dua, nak, eh. Ah, tuh. Satu berdua, satu berdua. Sing gitu, sing maksudnya, Len, Len. Satu berdua, satu berdua. Ah, cegot, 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 lu, aduh. Ah. Jangan bareng juga, lu, sih. Ah, sing gitu. Sing gitu. Kebos, kebos. Sing, ah, tuh ngisi sih. Ah. Ah. Iya. Len banget. Enggak ngomong, enggak ngomong.